Ah, my brother, well done o. How you dey now? How much be one bag of cement now? Four six. Ah ah, ah ah! Bag of cement four six. Why you dey shout now? Four six. How much I buy am 3 days ago? No be two five? Oh, you know say if you buy something now, before you come back again, the thing fit increase. So if you dey buy, buy. We collect 3,000. Na the last be that. First, I fit come 100 naira for you. 100 naira. Four five last. 100 naira. Yes. Abeg, make I go this your neighbor. Na so come buy now. You no see am cheap anywhere. No, wait, wetin? Hey, oga. How you dey, jare? How much be your cement bag? Yeah, your bag of cement. Bag of cement now na five two. Five. E shock you. Five wetin? Five two. Oga, you no dey go market? Five two. 5,200. Ah, your own worse. Now go back to this man. Your own, hey, e worse. Oga, you dey now? Fine o. Just give me 10 bags. 10 bags. Think say you dey wise. I go make am. You get people wey dey help you dey pack for here. Ah, how much be bag of cement? You say four five now. No, bag of cement no be four five now. Haba. How much? Na before e be four, 1 hour ago na four five. We just received news now say e don increase. E don increase? Yes. To how much? Now na five six. Ah! 5,000. No be how many minutes I comot for here now? We just received news now say the thing don increase five six. No be the same one wey you put for here. Now I tell you, if we sell am finish now, we no get money to buy another one. No be say we go sell am four five, then we come go there, they come dey sell am five five. Wait, wait, this way you dey talk now, you dey serious? Na the last be that. Five six. Five six. Last price. Five six. Ah, how many bag go pack for you for motor? Sorry o, sorry o. Instead wey I go pay five six to you, I go go buy this one wey your friend wan sell for. You no see am cheap anywhere o. Ah, five six, five six. Oga, abeg, just give me 20 bags, make I dey go. 20 bags, yes. Okay, you carry motor come. But no, I go just find. Okay, no wahala now. I might call my boy and I may put am, but now na seven five. Má dira o. Na seven five, oga. I just even come market now. Cement. Wait, no be now, come, no be now. Oga, you go market now. You know, na market dey increase. I just come be no, okay. No, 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 no. Where I come here? 5 minutes, 5 minutes. Back don clear you. Na five seven, na seven five I dey sell my own. Abeg, I no dey. Make una spoil this country. Make una just spoil this country finish. Make una spoil am finish. How much you call am? Just give me your account number. Make I transfer five two. Who dey sell five two? I tell you say bag of cement na five two. How much you talk am before I go meet your neighbor? Bag of cement now na 8,200. Hey! 8,200 last. You be mumu. If you no go buy, no dey disturb us. You think say you dey wise? Na the last. No, no. Mumu man. 2 minutes. I no dey build again. I go use basha take build the house. No, no, no. Eh! This country.